Thaum koj nkag rau peb tshooj YouTube no, nias kiag li no thiab nias kiag rau lub tswb tom no, thaum peb tso cov tshiab tshiab tuaj koj thiaj yog tus xwb xwb pom. Nyob zoo hluas nkauj na, kuv ces lam yog koj ib tug hluas nraug xwb os. Dhau ntawm qhov txawj hau laum yeeb thiab txawj noj mov ces kuv tsis paub ua dab tsi li lauj. Nyob zoo cov phooj ywg na, lub caij no muaj muaj kab mob ces kuv qhia rau nej hais tias kuv ces yeej noj tsis qab pw tsis tsaug li na. Tsuas yog hais tias pw 7 moos 30 kuv mam li sawv na. 7 moos 30 kuv mam li sawv na. Thiab noj mov ib zaug no tag thaj tsam li ob phiab li ntawd na. Kuv muaj ib tug phooj ywg noog kuv hais tias, yog koj mus pom nyiaj poob es koj puas khaws na? Kuv tias kuv tsis khaws a. Kuv tias koj khaws ntag, yog tias khaws ho nyiaj nkaus na. Tab sis mas wb mus pom nyiaj poob es kuv khaws tau kuv tsis faib yawg. Tau kuv tsis faib yawg. Nyob zoo na, kuv yuav coj nej mus saib ib tug nyuam nyuj kub ntev na. Nej caum ua kuv ntu zus los txog ntawm no kuv yuav coj nej mus saib ib tug nyuam nyuj kub zoo nkauj thiab kub ntev tshaj plaws na. Cov no yog cov noob nyuj zoo nkauj thiab cov noob nyuj kub ntev ntev ntag na. Qhia rau nej paub tias thaum nej pom lawm mas nej yeej txaus siab tib si na. Yog tias leej twg nyiam na, npaj siab na. Tus no ces thiaj yog qhwv nyuj uas kub ntev zoo tshaj plaws na. Nyuam qhuav muaj 3 xyoos 4 xyoos no tab sis kub ntev zoo tshaj plaws li na. No ne, qhia rau nej hais tias twb muaj tau 2 xyoos tau 3 xyoos no na, twb yog txawj ntev kawg kiag thiaj ntev tau li no na. Twb yog txawj ntev kawg kiag thiaj ntev tau li no na. Cas zoo li yus ua kub thiab los ua no thiab, cas ua paj tsis haum thiab. Ntshe yog mob COVID 19 pab, ntshe yog no mas tsis tau, ntshe tau mus ntsib kws kho mob los yog tsis mus ntsib kws kho mob mas ntshe tsis tau li no. Yog lawm ntshe tau mus ntsib kws kho mob tso. Nej puas nyob tsev os? Nej puas nyob tsev na? Tuaj los, peb nyob kawg, los tsev mas. Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os, los tsev os. Twb yog hais tias zoo nkaus li kuv pheej mob mob ua kub ua no thiab zoo nkaus li pheej no ua pa nyuaj nyuaj na, kuv xav tuaj noog koj seb hais tias koj ua kws kho mob es koj pab soj ntsuam seb yog kuv mob qhov twg, puas yog mob COVID na has. Ua li mas yog li ntawd xwb ces tsis txhob txhawj, kuv mam li pab koj. Ces nim no koj kav tsij nyob twj ywm koj tos ib pliag, muaj li cas ib pliag kuv mam li qhia koj na. Ua li na ces koj pab kuaj seb yog mob cas kws kho mob. Ua li mas ces nyob ntawm koj tos ib pliag os. Tsis muaj dab tsi os, koj tus mob no na nws tsuas yog tias mob cov, nim no kab mob nqhis cawv thiab nqhis npias xwb os. Nim no kab mob nqhis cawv thiab nqhis npias xwb os. Los li ntawd los kws kho mob. Tej zaum tsis muaj dab tsi os, ua siab loj loj, tej zaum ntshe yog koj tus kab mob no yog nws mob cov kab mob li ntawd xwb. Mus tsev ces kom koj niam thiab koj txiv nkawd yuav li ib ob fwj npias thiab ib ob fwj cawv rau koj haus xwb ces zoo lawm, tej zaum koj tus mob nws tu qab mus lawm es nyaj tsis muaj dab tsi thiab na. Qhia no rau koj paub xwb.